Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа даҭааит Боливариантәи Ареспублика Венесуела. Каракас аҳаиртә баӷәазаҿы имҩаԥысит официалтә еиԥылара арратә ҟарул алархәны. Ҳтәыла Ахада ҳаҭыр зқәу асасцәа рышәҟәаҿы анҵамҭа аанижьит. Рауль Ҳаџьымба убасгьы аҳаиртә баӷәазаҿы официалтә еиԥыларахь инеиз Венесуелатәи амассатә информациа ахархәагақәа ржурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Венесуелеи Аԥсни рыбжьара аизыҟазаашьа бзиақәа шьақәгылеит. Агәыӷра сымоуп, ҳаԥхьаҟагьы урҭ рыҽдырӷәӷәап ҳәа, еиуеиԥшым аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура ахырхарҭақәа рҿы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Николас Мадуро иҟаиҵаз ааԥхьарала, Рауль Ҳаџьымба визитла Боливариантәи Ареспублика Венесуела даҭааит, уи Ахада инаугурациа аҽалархәразы. Иазгәаҭоуп иара убас Рауль Ҳаџьымбеи Николас Мадурои реиҿцәажәарақәа. Урҭ рҟны аҳәынҭқаррақәа рхадацәа рылацәажәоит Аԥсни Венесуелеи реизыҟазаашьақәа ԥхьаҟатәи рыҿиара азҵаатәқәа. Аныҳәамшқәа раан еиԥҟьарада аус руан аунитартә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч» аусзуҩцәа. Амашәыр ҟалеит Бзыԥҭатәи афымца еихшарҭаҿы. Иара убасгьы аԥшасра иахҟьаны ихыжәжәаз аҵлақәа афымца мҩангагацәа аҳәақәа аԥхасҭа рырҭеит Гәылрыԥшь араион аҟны. Бзыԥҭатәи афымца еихшарҭа иаацқьаны 50 шықәса хыҵхьеит, иажәит уи амыругақәа, убарҭ ирыхҟьаны аныҳәамшқәа рзы амашәыр ҟалеит. Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа иаразнак аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит, излалшоз ала ауааԥсыра алашара рырҭарц азы. Из всех тех аварий, которые произошли за этот период, самой такой серьёзной, самой системной, можно сказать, в нашей энергетике аварии является авария на подстанции Бзыбь 220 киловольт. На территории находятся три узловые подстанции. То есть это те подстанции, которые трансформируют электроэнергию из 220 тысяч вольт в 110 и в 10 тысяч вольт. И при выходе из строя, предположим, оборудования на этой подстанции страдают два района. Первый район — это Гагрский район, и второй район — это половина Гудаутского района. Соответственно, на этой подстанции вышел из строя один трансформатор. Ну, нельзя сказать, что именно трансформатор вышел из строя, в этом отношении нам повезло. Вышел из строя ввод 220 киловольт на этом трансформаторе. Бзыԥҭатәи афымца еихшарҭа аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара ахарџь маҷымкәа иагоит. Стоимость замены даже одного трансформатора с его повышением мощности более 100 миллионов рублей. И понятно, что эти нагрузки, которые приходятся на это старое оборудование, они обусловлены не только нагрузками нашего населения, но и нагрузками в том числе так называемых криптовалютчиков. Вот как пример, у нас сегодня начало года, и за два последних дня мы обнаружили ещё две фермы, достаточно крупные, которые мы тоже обесточили. Нужно обязательно менять оба этих трансформатора на подстанции Бзыбь 220. Мы заручились очень такой основательной и крепкой поддержкой правительства и президента республики. И будем делать всё со своей стороны, все вместе, для того, чтобы этот проект реализовался. И будем надеяться на то, что он попадёт в инвестиционную программу содействия социально-экономическому развитию. Аныҳәамшқәа рзы убасгьы афымца мҩангагацәа ҳәа каҳаит Гәылрыԥшь араион аҟны. Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа иаарласны афымца мҩангагақәа реиҭашьақәыргылара рылшеит. Иазгәаҭатәуп, фымца лашарада аӡәгьы анхара шаҳҭахымгьы, ианаамҭоу уи ахәԥса шшәатәу анаҳхашҭуа шыҟоу. Фактически по году при собираемости денежных средств в районе 350 миллионов рублей и при проценте оплаты в 56%, собственно говоря, представьте, что было бы, если бы 100% нашего населения и наших коммерческих организаций, находящихся на территории Абхазии, если бы они платили бы эти денежные средства. Конечно же, эти вопросы решались бы сами собой. Но, к сожалению большому, это тоже достаточно серьёзная проблема. И я думаю, что чем дальше, тем больше наше население понимает, что в тот момент, когда они не платят за электроэнергию, они фактически вредят сами себе. То есть мы вредим сами себе. Поэтому в очередной раз большая просьба в зимний период времени, во-первых, максимально экономить электроэнергию, не включать те приборы, которые фактически без которых можно справиться. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. H1N1, даҽакала свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара ҿкы рыхьит ҳәа Қырҭтәылан ашәҟәы иҭагалоуп 160-ҩык инареиҳаны. Убри инамаданы, Аԥсны ауааԥсыра агәҭынчымра аадырԥшуеит. Ари аганахьала изеиԥшроузеи ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа? Иҟаҵатәузеи ачымазара аҽацәыхьчаразы? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟалҵеит Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик ажурналистцәа рзы имҩаԥылгаз абрифинг аҿы. Атема иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, официалла Қырҭтәыла ирыхьыз ачымазара ҿкы иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит 12-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп 10 мз зхыҵуа ахәыҷгьы. Аҳақьым хада излалҳәаз ала, ахәыҷы ианаамҭаз иахәҭаз ахәышәтәра имоуӡеит, избанзар, ан уи ишьҭаҵара дақәшаҳаҭымхаӡеит. Убри инамаданы Людмила Скорик аҳәара ҟалҵоит, ауаҩы ачымазара анизцәырҵ раԥхьатәи амш азы аҳақьымцәа рахь днеирц азы. При первых симптомах, высокой температуре, слабости у ребёнка, сразу, незамедлительно обращаться в лечебно-профилактические учреждения, где ребёнка будут обследовать. Естественно, будет предложена госпитализация. Почему? Потому что данный вирус очень серьёзные осложнения несёт. Также в группу риска попадают лица пожилого возраста, это более 65 лет. И, естественно, все люди, которые имеют хронические заболевания. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ауааԥсыра рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра авакцина аҟаҵара еиҿнакааит. Алаҵақәа ҟарҵеит 3000-ҩык инарзынаԥшуа. Уи иабзоураны ҳтәылаҿы имаҷуп ачымазара ҿкқәа зыхьуа рхыԥхьаӡара. Алаҵа змам иаадырԥшуазароуп агәҽанызаара. Иаҭахуп апрофилактика амҩаԥгара, зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷгьы дугьы мышк хәынтә-фынтә рнапы рыӡәӡәалароуп, рыфатә иалазароуп ауҭраҭыхи ашәыри. Из медицинских средств профилактики я нацеливаю на оксалиновую мазь, я нацеливаю на промывание слизистых оболочек содовым раствором. Это 1 столовая ложка на стакан воды, в тёплой воде растворяете. После посещения улицы или каких-то массовых мероприятий вы приходите домой и полощете горло, носовую полость. Точно такие же полоскания можно делать с солью, когда применяется практически физиологический раствор, это 9 грамм на литр воды. Иахьазы ҳтәыла ақалақьқәа, раионқәа рхәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу ауаа ргәабзиара иацклаԥшуеит. Дара рхыԥхьаӡара маҷуп, насгьы авирус H1N1 акәзар, уи аӡәгьы ихьӡом. Авирус ҳтәыла ианықәнагала аамҭазы ҳара иҳамоуп алшареи аԥышәеи уи ахәышәтәразы, лҳәеит аҳақьым. Ситуацию по заболеваемости мы держим под контролем. Будет введён режим забора анализов. Мы точно так же будем мониторить по вирусоносительству, то есть выявляемости именно вирусов. Қырҭтәылантәи ачымазара ҳреспубликахь имиасырц азы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра адҵала ҳтәыла аҳәынҭқарра ашәарҭадаратәи аҳәаахьчаратәи амаҵзурақәа аҳәаа иахысуа ауаа ахлаԥшра рзырулоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәс азы планла ирзарбаз аҽазыҟаҵарақәа инарықәыршәаны, Аԥсны иҟоу Урыстәыла арратә база иаҵанакуа аимадаратә архәҭа имҩаԥнагеит 150 рҿынӡа иҷыдоу арратә ҽазыҟаҵарақәа. Абри атәы ааицҳауеит Аладатәи арратә округ апресс-маҵзура аиҳабы Вадим Астафьев. Аҽазыҟаҵарақәа раан ҷыдала ахшыҩзышьҭра рыҭан аруаа реимадараан амобилтә комплексқәа рхархәара. Аруаа иара убас инарыгӡон адәаҿтәи аимадарақәа рышьақәыргылареи рхархәареи рзы анормативқәа. Ашьхатә ҭыԥқәеи абнақәеи рҟны аимадаратә цәаҳәақәа рышьҭаҵаразы рдыррақәа ирыздырҳауан. Аус нагӡатәқәа зегьы мҩаԥган абџьари ҳаамҭазтәи аимадара атехника ҷыдеи рхархәарала. Ажьырныҳәа 10 ауха, Аҟәа араион, Аҩадатәи Ешыра ақыҭа иахьаҵанакуа ҩыџьа аҭыԥантәи ауааԥсыра рмашьына асы илахеит. Дара ражәақәа рыла ргәы иаанагомызт ари аҭыԥ аҿы асы абас ирацәаны ишьҭоуп ҳәа. Змашьына ҭанасыз аиқәырхаҩцәа ирыԥхьар акәхеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа атранспорт ҷыда ахархәарала асы илахаз амашьына ҭыргеит. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Қьырса ныҳәа иазку ахәыҷқәа рзы ақәгылара. Уахь ааԥхьара рыҭан ҳтәыла араионқәа рҟынтәи социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа. Аныҳәа еиҿнакааит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа. Ажәабжь иаацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сима Нкантә ихьӡ зху Афон Ҿыцтәи ауахәама 13 шықәса раԥхьа ахәыҷқәа рзы ақәгылара еиҿнакааит. Анаҩс Аԥсны иԥшьоу амитрополиа традициа бзиак аҳасабала иацнаҵеит ари аусмҩаԥгатә. Убри аахыс ахәыҷқәа ззыԥшу ақәгылара Қьырса аныҳәа амшқәа рзы иддырбоит. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ахәыҷқәа рықәгылара иахәаԥшырц иааиуа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит. Афилармониа азал аҿы иҭацәу ҭыԥк узымԥшаауа идырҭәит аҭаацәеи, еиҳаракгьы ахәыҷқәеи. Ас еиԥш иҟоу Иаса Қьырса иира иазку ақәгылара аҭаацәа рзы ицхыраагӡоуп, ахәыҷы идоуҳатә хдырра аизырҳаразы ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны иԥшьоу амитрополиа аиҳабы аб Дараҭ. Ажәытәан ишыҟарҵоз еиԥш, егьырҭ ақьырсиан ажәларқәа ишыҟарҵо еиԥш, аԥхьа Қьырса аныҳәа иаԥылан, нас ашықәс ҿыц иаԥыланы, нас иара ақәыргыларақәа иҟарҵо убригьы хшыҩҵак аҭаны, ахәыҷқәа баша ҳамҭак мацара рыман акәымкәа, мамзаргьы иааины игәырӷьаны, гәырӷьара ҳәарада хәыҷы есқьынагьы ицуп, аха хәыҷыкгьы ааӡара алаҵаны иҟаҳҵарц ҳаӡбеит аԥсҭазаараҟны раԥхьаӡа иргылоу абзиабароуп. Абзиабара аныҟала, уи иахылҵоит агәыҳалалра. Абас еиԥш иҟоу абзиабара Анцәа иахь, ауаҩ иахь, ҳауаҳҭахы рахь иҟало Анцәа иҳәаат. Ахәаԥшҩы қәыԥшцәа рзы асценаҿ иқәгылеит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр актиорцәеи, еиуеиԥшым ашәаҳәаратәи, акәашаратәи ахәыҷтәы школқәа рҵаҩцәеи. Актиорцәа Иаса Қьырса иира аныҳәа иазку алакә аҿы ирылшеит ахәыҷқәа ацәгьеи абзиеи закәу реилыркаара. Убасгьы сынтәа раԥхьаӡа акәны асценаҟынтә ахәаԥшцәа ираҳаит аԥсуа бызшәахь еиҭагоу ижәытәӡатәиу ақьырсиантә ашәақәа ҩба, «Иҭынчу аҵхи» «Қьырса иира аныҳәамш» агимни. Ақәгылара иалагӡаны актиорцәа ахәыҷқәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа ирыладырхәит. Даргьы гәахәарыла ирыдыркылеит асценаҿы ирбаз-ираҳаз. Аныҳәа анҵәамҭазы ахәыҷқәа зегьы ахаа-мыхаақәа зҭаз аҳамҭақәа рзыршеит. Саид Џьарсалиа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 0-5, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха шәареи сареи абзиараз еибаҳҳәаӡом. Ҳаиқәшәоит астудиаҿ минуҭқәак рышьҭахь.